Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер. Студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү бистиң студиявыстың аалчызын силер шупту таныыр силер. Ол дээрге Тываның национал театрының артизи, Тыва Республиканың алдарлыг артизи Мерген Хомушку. Бо хүн бистиң студияга чедип келгениңер дээш улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, чалааныңар дээш база улуу-биле четтирдим. Ам эгезинде кандыг чоор дээштиң девидеп-даа, ам база бээр кээр үе тып чадап турар бөгүн. Дыка эки хүнде. Сээң дыка чай чок графиктиң арай деп бир хүнү шилип алдывыс эле, бо хүн харын-даа тып алган бис. Чүге дизе бо хүн черле ону тыппас аргавыс чок. Чүге дизе дыка улуг бистиң бо Тыва Республиканың культуразында, сээң бодуңнуң амыдырал-чуртталгаңда-даа улуг болуушкун болган, ону ам шупту көрүкчүлер-даа билир боор. Январь 30-де Чырыкче НТВ телеканалга «Кызыл Яр» деп кинонуң бирги үндүрүлгези болган. Көрүп каапкан улустар ам ону база бичии үнелеп, билип, көрүп турлар боор. Ынчаарга, Мерген, бо киноже канчап кире бергеннер силер? Мен ону сонуургап тур мен. Улуг, дөмей-ле хөй роль бүрүзүнүң күүседир мындыг артистерниң аразынга шилилге дөмей турган болгай эле, кандыг болган ирги? Меңээ бир хөктүг болгаш солун кылдыр эгелээн. Оон ам ындыг улуг кино тырттырар деп чүүлдү шуут билбес турган мен. Ол кинону майда тырттырып эгелээштиң, 7 айда доозупкан. Ол 2 ай ишти доозупкан бе? Ийе, 2 ай ишти дүрген тырттырып кааш, ынчаар үндүрүпкен болуп турар. Чүге дээрге «Сибирская губерния» деп, ооң 200 чылдаанынга тураскаадыр дээш улуг ындыг проектти кылып эгелээн турган. Мен ону шуут билбес турган мен. Бир кежээ чыдырымда меңээ СМС келген. Ам бо силерни бистиң бо дээш тайылбырлааш, мындыг шупту бо башкарыкчы, бо ындыг бөлүк силерни сонуургап тур дээн. Оон мен ынчааштың ол телефонуңар бергерем дээрге, харыылаар бе азы харыылавас бе, ам бо дөмей-ле кино болгай дээн. Мен чогум кино тырттырарынга та чүге-ле ындыг шоолуг турган чок мен. Ындыг сонуургал чок болуп турар мен, элдеп чүвези. Ындыг анаа хөй кезии театр кырынче хөй күжүм-даа үндүрер, ынчаар өөренирин хээрлиг. Ооң соонда телефон берип каан мен, оон берип кааш, эртен театрга ажылдап чедип кээримге, шуут кары эңдере катап долгап каапкан. Харыылаар бе дээштиң, чаа, харын дээштиң, харыылапкан мен. Харыылаптарымга, шуут анаа шуут төөгү-ле эгелээн, төөгү, төөгү. Төндүр чугаалаптарга, шыдавас мен дээн мен. Чүге дээрге шуут ынаар-баар чайым чок. Шуут ынаар силерге ынчаар тырттырып шыдавас-тыр мен дээримге, база-ла улуг шуут чугаазын эгелеп, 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 эгелеп төндүрүптерге, ооң кадындан орустап ойнаар чей. Чажырбас мен, мээң орустаарым, акценти шуут сайн чок дээримге, ол бистерге шак ындыг кижи херек. Шуут сен анаа, сен шуут тырттырар ужурлуг сен дээш, а мен база үш дугаар база хөй чугаазын төндүрүптерге, чаа депкен мен. Чаа дептеримге-ле, проба кылыр дээштиң, менче кезек сценарийден кезектер октаптарга, театрның кыдыынга орааш, ында кезек оолдар-ла: «Че, бо мынча деп каан чыдыр, мынча деп каан чыдыр, че, мынчап берзе, мээң орнумга номчуп берем, анаа сен өске кижи боор сен, номчуп берем» дээш, мен ол сөстерни ал соор адап, октаатпайн-даа, оон ынчаар тырттырып-тырттырып октаптарывыска-ла, бир хонгаш шупту уже билдине бээр дээн кайда чүвел, бир хонук эвес, 4 шак эрткенде ол-ла чүве. База дуглап келген. Кинога тырттырар сен, сени шуптап алдывыс дээш. Ол ынчан кире берген болгай ийин. Ам ооң мурнунда дем шилилгеже-даа, чүү-даа чоруппаан де. Кастингге чүү-даа албаан, ол шупту улустарны бүдүн чыл иштинде шилип кээн болуп турар. Ооң соонда бүдүн Красноярский крайның чурттакчы чонун база чыл бурунгаар белеткеп келген. Мен ам бо хамааты улусту оогуре салдыг деп Булгаа дээрге эскерип билген мен, ол кинога дээштиң шупту улустар салдыг болган ийин. Мен кайгап тур мен, бо хамык бо салдыг улус кайыын чедип келди дээривиске, бистер шагдан тура өстүрүп келдивис деп. Ында бөдүүн чон ол массовый сценаларда шупту анаа чон, ында улустар дээрге чаңгыс-даа парик чок. Сес сериялыг кино эле. Кинонуң кол маадыры алдын тывыкчызы Плаховтуң чалчазы база эвес ам дем хөлегези дидиңер эле. Хөлегези Вазых. Вазых дээр. Ийе, Вазыхтың ролюн күүсеткен огой силер. Вазых дээрге кандыг маадыр ирги? Силерниң бодуңарның мүзү-шынарыңар, аажы-чаңыңар-биле Вазыхтың аажы-чаңы кандыгыл, тааржып турар чүүлдер бар-дыр бе, ындыг дөмейлежип турар? Ол сценарийде бижип кааны болза, Плаховтуң хөлегези ады азы ындыг каржы, ындыг ыдышка шупту чүвени дөгерезин көрүп алган турар-дыр сен деп каан боорга, сайгарып эгелээн мен ам иштимде. Чогум чүү дээш ынча деп каан, ол не дээш сайгарып кээрге, мен бодум болза чуртталгада ам бистиң ажылывыс чей, хөй чугаалаан-на, чугаалаан-на, чугаалаан-на турар аан. Ол не сайгарып кээримге, шуут чугааламас, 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 чүгле чугааламас кижи болган чүве. Берге болду энди. Эки чорду. А бо чуртталгада аажок чугаалап. Ийе, ам чуртталгада ындыг ам ол бир дугаар серияда ындыг болганын чаңгыс-даа чугааламас мен, анаа чоруп турар аан магалыг, анаа 11 чазында магалыын эглеп девиде коруп турарын шуут магалыг чеде чугааламас мен, чоруп турар аан, ынчалза-даа а мээң иштимде бир чуртталга чоруп турар аан. Ол уже ол хире чугааламас дээрге дыка коргунчуг болуп турар аан. Ам ол ужун тура иштинде шупту чүвезин чаан ыздырып, шыгжап алган, шыгжап алгаш, ыздырааш чоруп турар аан. А бо үеде болза, Мерген, бо үеде болза билдингир улустарның камгалакчызы хевирлиг кижи бе? Ийе, ийе, ындыг хевирлиг кижи болуп турар. Ам солун чүвезин деп турган ол үеде татарлар аңаа чедип келген турган болуп турар хевирлиг. Ам ол улустардан база артып калгаш, ол ындыг дузалакчызы кылдыр ап алган болуп турар. Ындыг ооң соонда ам ол хамаарылгазы дыка эки деп турар. Ол ам барык ындыг оглу ышкаш кылдыр деп ынчаан чоок алыр деп турар. Ындыг анаа чаңгыс. Плаховту-даа? Ийе, чок, Плахов ол Вазыгындан. Ындыг болза-даа бүзүрээр деп турар. Шупту чүвениң шупту бодунуң ол бодунга ышкаш бүзүрээр. Ийе, бодунга ышкаштың-даа шыгжап каан акша төгериинге өзүн бүзүрээр турган деп турар. А сен ону алгаш мынчаптар сен, чүве дээштиң безин бүзүреп турар деп турар. Ол хире ындыг бүзүрелдиг кижи деп турар. Ындыг дээрге ам ынчангаштың ам бүзүрелдиг кижи дээрге ынчаан боданып чоруп турар чораан болдум. Меңээ база мээң ындыг чуртталгамда анаа сценада ойнап турар ындыг овур хевимниң көңгүс өске талазы болуп турар. Өске талазы ындыг хөй чугаалавас, ам хеви база ындыг, ам бо үеде база ындыг улустар шуут галстуктуг, хөйлеңги очкиге-даа ындыг болган. Ынчан болза, ол кинода болза тюбетейка орлок өрү кедип алган чоп. Кинону тырттырып турар үеде, хөй-даа эвес үе болган чүве-ле, кыска хуусааның дургузунда дыка дүрген сес серияны тырттырып каапкан. Кады ойнап турар артистериңер-биле, актёрлар-биле база режиссёр дээш ол тырттырып турар бөлүк-биле, ажылчын бөлүк-биле хамаарылгаңар кандыг турду, кандыг боор чүве-дир черле кинога театрдан бир эвес ылгалын чугаалап. Театр дээрге бир аңгы өртемчей болуп турар. Ам бо театр дээр бисте шупту анаа ындыг ам бо дириг кылдыр ойнаар бис ам. Бо бистер ам, бо бистиң ам ындыг төктүп турар ындыг деривисти, караавыстың чажы-биле бо зал-ла катай бөгүн байдал-биле ойнаар. Ам кино дээрге бир аңгы, ам бо кинога чеде бээрге, шииге ында ойнап турган улустарны дыка кончуур боор ам. А силер маңаа театр ойнаваңар дээр ам. Ол кончулап турар боор ийин ам, силер ынчаан анаа бо чуртталгада ындыг ам кыштап чоруур кижилер ышкаш болуңар, ол чүвениң негелдези ындыг болуп турар, анаа документальный болуңар дээр. Ам бистиң театр дээр база ам бо шупту чүвени көргүзер болуп турар. Ынчангаштың бергедээшкиннер оозунда болуп турган. Бо кино дээрге мээң дыңнап билгеним болза, сээң чуртталгаңда чаңгыс эвес опыт-дуржулга болуп турар ийик чоп. Ооң мурнунда студент чылдарда база бир кино турган эле, Ооң соонда «Чингис-Хаанның дужаалы-биле» деп кинога база бичии эвээш-даа болза дуржулга турган, ол бо киноларның дугайында чугаалап көрүңер. Чогум кино талазы-биле мээң шуут дуржулгам чок аан. Ам шынны-биле чугаалаарда. Шенеп турган бе? Шенелделер турган, ооң соонда мээң шуут ындыг сонуургалым база чок болуп турар. Элдеп аан, ам өске улус болза ынаар чүткүүр болуп турар аан. Хамык бодунуң хамык чүүлдерин берип каар ам, мындыг-мындыг дээр, мен ынаар бериксевес-даа мен. Анаа херекке албас мен, ам черле та чүге ындыг элдеп болган ужун. Өөренип турувуста база Ленфильм, сериал, спецназ, үргүлчү база НТВ-ге үнер үргүлчү. Ол сериал үнүп эгелээрге-ле, черле НТВ-ни көрбес мен аан. Коргар турган мен, чүге дээрге аңаа кастинг болуп турган. Бистиң академияга база ындыг азиаттар хөй турган. Тывалар, буряттар дээштиң. Ооң соонда ол анаа бүдүн Питерге кастинг чарлапкан. Аңаа дег хөй азиаттар кирип турган, болза-даа хөй. Ам чаңгыс кижини алыр де. Ол чаңгыс якут деп турар, снайпер кижини алыр деп турган. Шуптузу эртиле турган, анаа кандыг-даа улус кээп турган, анаа хөй кезии спортсменнер кээп турган аңаа. Дег шуут болза-даа анаа артисттер эвес-даа болза, студентилер эвес-даа болза. Анаа спортсменнер болза, анаа сывыра тыртып каан улустар кээп турган. Шуут болза-даа шундуг спортивный. Бистер аңаа шупту кээп турган, оон элээн болганда кыйгыртып каан мени. Анаа-ла чеде бээримге ам контрольный. Хыналда? Хыналда эртер сен дээн. Ам сени алывыс дээш, ол-ла ап алган. Ам хыналда дээрге кандыг хевирлиг боор? Ам ол көөр аан эгезинде шуптузун ындыг шилип тургаш, сени шилип алдывыс дээн, ында хөй кижи аразында. Ийе, ийе. Дег хөй болган. Улустар аразындан шилип алган, ооң соонда шупту ам кинога тырттырар эң-не сөөлгү чадазын эртер сен дээрге, ону база эрте берген мен. Оон чеде бээр чоостуң хевин анаа чарастынган мен бо үеде. Дег чараш, бо шок кары хеп, мындыг маска көрүп турган эвес, мындыг-мандыг маска, мындыг чүве кеткеш, чоостарың ындыр аштан кирип турган, мындыг якутский мындыг роль. Ооң соонда ам сен тырттырып кирер бис, амдыызында акшавыс чок деп турар. Ындыг орус кинолар ындыг боор аан, чоолуг акшаландырыышкын дег берге болуп турар. Оон чайын чанмас сен, маңаа ындыг чайлаар сен, бис ындыг долгап турувуска-ла чедип кээр сен дээрге, мен ам ынчап турган, сен бо кинону тырттырыпкаштың, улаштыр бир кино үнер, ол кинога база бир азиат кижи херек, улаштыр ынаар кире бээр сен. Ханы 2001, 2002 чылда база ханы «Звезда» дээр ындыг кинону тырттырар бис деп, ындыг чүвелер чугаалар чоруп турган. Мээ ол безин ам моон эрткеш, моон эртип турган херек, улаштыр сен мооң-биле ындыг анаа карьераңны ынчаан дужаап аар сен дээш, мени аны көгүртүп турар, аны чедип кээримге, ындыг ана шай-шөй кудуп бээр, ол ам ындыг студент чүгле чемин чүве ашай баар сен. Ам ооң соонда тырттырар деп турда, чайын чаны бердим. Чаныксааш. Чаныксааш. Ам кино ханы бо кулаандан киргеш, мынаар үнгеш чорупкан шей. Ийе, улустар общежитиеге чедип келген чок. Кайыын-даа тыппаан, оон ынчангаш бүдүн Ленфильмге дуу улуг когарал кылып каар чыткан. Ам чүге дээрге ол хире хөй акша түңнү үндүрүп, шупту чүвени белеткеп аарга, мен анаа-ла чана берген, анаа-ла чиде берген, оон ынчангаштың улустар азиат кижи албайн дээн. Ол Галкинни дээн. Ийе, Галкинни. Ону койнап. Оон ийи дугаар таварышкан база тырттырар часкан киноңар дээрге «Чингис-Хаанның дужаалы». Ийе, бо Борисовтуң база аңаа ындыг хамны ойнаар сен дээштиң, баш-бужун салып алгаш, ынчаан көстүп кээр сен, ынчап кээр сен дээрге, база-ла ол үеде театрдан үне берген турган мен. Соңгаар шуптап чорупкан турган мен. Кинону тырттырып эгелээр дээрге, мен соңгаар мен дээрге, бажым дөңгүредип каапкан турган мен. Ынчап кааш, ындыг кино ынчап турар, оон ам дөмей-ле ол чей ам Ленфильм чедип келгеш-ле, ынчаан аспактап алгаш-ла катап. Ам бир эвес үезинде тырттыргаш, кино-ла ынчаан чоруп каан турган болзумза, ам-даа кандыг салым-чолум турар мен. Өске-даа турар. Ийе, ам өске ам доо ынаар тагайнаар. Ам кинога тырттырар сонуургалым турам чок, хөңнүм чок дидиңер але ам. Бо роль соонда, бо Базыктың ролюнуң соонда сонуургал оттуп келген бе, кандыгыл? Чок, оттунмады. Ам база бир мындыг дилег ээр болза, дилег эвес, база бир рольду сүмелээр болза, канчаар силер? База боданыр бе, өткүр боданыр бе? Ана База бодалым шак бо. Ынчаарга кино-даа эвес, силерге театр эң-не чоок, театр мында силерниң иштиңерде, сиңип калган чүрээңерде деп болур бе? Ам театр делегейинче, бо ындыг амыдыралче ынчан шыннып кирип кээш-ле, ам 20 харлыымдан мындырай ам көрем, барык 28 чыл ишти чурттап турар чогум. Театрдан анаа үнүп турган үелерим дээрге, ол анаа ындыг занят үнерге мен. Ынчалза-даа театр кезээде мында чурттап турар болуп турар. Мында 28 чыл, 20 харлыымдан тура бо харлыымга дээр театр иштинде чурттап чоруур. Ам бо шыгжап алгаштың, бо кинога тырттырып чедер болзун, ындыг, меңээ болза театрны бактап турар ышкаш болуп турар. Театр ойнаваңар дээр болуп турар. Чүге дээрге ам ол кино үнмээнде-ле ам театр болза 6 векте-ле тыптып келген ол деп бисти өөредип турган. 6 вектен тура кино безин чок-тур, ам черле театр турган ой дээштиң. Хөй кезии ынчангаштың театрже угланыышкын ол болуп турар. Ам-даа кээр артып турар шейлер. Театрның мээң кинодан аңгыда харын театрны алырга, «Кым сен, Сүбедей маадыр»да Батый-Хаан, «Кара-Дагның казыргызында» Кайгалдың ролю, «Эгил, эжим, эгил»де Шулбус, «Дуруяаларда» Кечилдиң ролю, ол рольду кончуг эки сактып тур мен, «Дуруяаларда» караам ыжыдыр ыглап алган ышкаш кижи мен, ол Кечил дээш суг болза сагыш аарып баан. «Ава Альбада» кырып калган кыстың ролюн ойнап турар. Оон ыңай кандыг рольду ойнап, чугаалавайн бардым, кол рольдарны бир эвес алыр болза. Ам бо «Ава Альбада» чүге кыстың ролюн ойнап турар ийик? Мен ону сонуургап тур мен. Бо шиини көрбээн мен. Ындыг ба? Харын көрбээн силер. Харын ам ында утказы кандыг болуп турар ол? Ол дөгере херээженни ойнап турар болуп турар. Анда Ава Альба бар, анаа шупту уруглар, ынчангаштың ол анаа бүдүн ол өг-бүле шын болган төөгү деп турар. Ол улустар ындыг, ол дөгере авазы болза бүдүн чагырганы холунда тудуп ап чоруур болуп турар. Ынчангаштың ол улустар ол анаа чагыргадан үле халчып турар. Ынчан шупту-ла дөгере ындыг салым-чолдуг төөгү, трагедия. Ынчангаш ам аңаа ойнап турган улустар кандыг-кандыг ындыг дорт чугаалаар эвес мен. Ындыг байдалдар-биле болу бээрге, мени киирипкен турган. Мен ам шуут мен ол, шуут ол шии дээштиң. Муңгараар чок, аны муңгараар эвес деп берге болган ам меңээ. Сагыжыңарга кирбээн бе? Чок, ана ол анаанда овур-хевирни тудары берге болган. Ол шии болуп кааптарга, анаа бир хонук ишти ооргам аарып турган. Ам чүге дээрге шупту чүве дөгере анаа херээженниң чаражы дээрге ындыг, ам дамча деп турар ам. Херээженнер хертеш болгаш чоргаар улус деп турар ам. Чүге хертеш болгаш чоргаар? Ынчангаш ол овур-хевирге ынчаш хертеш болгаш чоргаар боор, ооргага берге турган. Ынчангаш аны херээженнер хертеш болгаш чоргаар улус деп турар. Чүге хертеш болгаш чоргаар ам? Ынчангаш аны хертеш болгаш чоргаар ынчаан туттунары, ол бойдус менде чок шей. Мен дээрге өске бойдустуң кижизи. Ол овур-хевирни ынчаан ойнаан моон чаңгыс өөрүнчүг чүүл дээрге ол Москвадан келген критик. Шүгүмчүлекчилер-дир. Шүгүмчүлекчилер. Улустар келгештиң, болза онзалаан. Ана ол болган. Бир аштың ам. А бир дугаар, чуртталгада бир дугаар опыт шейле херээжен кижиниң ролюн ойнаары. Ам чогум театрга анаа ынчаг бир шии салыр дээрге аңаа приказ үнүп каар, улустарның аттарын бижип каан боор. Мээң черле чок боор. Ам чүге дээрге театрда ам анаа бо үелерге дээр 60-70 чедир аңгы-аңгы овур-хевирлерни ойнап каан болуп турар мен, ынча коргунчуг аан. Ам чүге дээрге Боттаар турган ам анаа ындыг, анаа бир-ийиниң орнунче албан кирер болуп тур мен. Анаа ындыг. Орнунче кире халыыр. Ийе, орнунче кире халыыр, орнунче кире халыыр. Бир-ле хосталый берген роль. Ийе, ынчангаштың мени шолалап-даа турган, дүрген кирер дээр. Ам чүге дээрге ам бо кижи чок-тур, ам бодунуң орнунче дээрге дөк дүрген доктаатыпкаштың, дөк дүрген ол орже кире бээр, ам чүгле ынчаан кирер турган. Мээң ындыг, ооң соонда шуптузун арааштың, ынчаан, ынчаан бодап-бодап кээримге, аңгы алган «Сээң-дир бо, мерген» дээш. Эгезинден тура. Ийе, берген рольдарым эвээш аан. Ынчангаш мен ол рольдарымны шуут болза-даа ындыг анаа хумагалаар мен туруп алгаштың. Анаа сцена мурнунга тургаштың, улус чокта тейлеп, мен ам бо овур-хевирже кирерим ол-дур дээштиң. Ол овур-хевирни анаа шуут кайы хире күжүм бар болур киир салыр. Ол дээрге дем бо «Эгил, эжим, эгил»де Кускун-Хаа-дыр ол. Ам ол шии дээштиң өске-өске. Ынчаарга дүрген киргеш-даа, дыка кыска хуусааның дургузунда дыка дүрген ол овур-хевирже кире бээр силер але? Ол бүдүн анаа ындыг ам бо шимчеп турган ындыг ол октаргайже дуу деп сен октаптар аан. Дуу дээш дег бичии кижи кирээш, ол улустарның деңнелин дөмей анаа дөк дүрген. Дөк дүрген боданыр анаа. Дөк дүрген боданыр. Шуут сөстерни шупту чүвезин ол-даа шииже дөк дүрген кире бээр анаа. Дөк дүрген анаа кире бергештиң, шупту улустар-биле шупту анаа шупту күжүңнү дөгерээн, бистерде ындыг чүве бижип калбаан аан. Ынча турар анаа хоойлу-дур, азы бо кадаңны алгаштың шын анаа кадаптар, бо будукту алгаш ынчаан будуптар дивес, шупту чүвени моон үндүрер бистиң. Чүректен алгаштың, алгаштың театрга ынак келдим. Театрга мээң билирим бо рольдардан аңгыда эң-не сактырым, мээң угаанымга, мээң сагыжымга чыдып калганы дээрге «Уран номчулга». Театрның сценазындан Мерген Хомушкунуң «Уран номчулгазы», шүлүктери деп ынчаан билир мен. Бо хүннерде бо интервьюга белеткенип тургаштың, меңээ ажыдыышкын болуп, бодуң база шүлүк чогаадыр болган. Бир дугаар театрже ындыг кирип келгеним, бо театр делегейинче мени изеп дузалап каан кижи дээрге мээң башкым Эдуард Мижит Баирович. Ол 20 харлыг тургаш, эмчиге чыткаштың, чаңгыс палатага чыткан. Сен черле ындыг солунуң аттыг ырлап каап турар сен, шүлүктеп каап турар сен деп турар. Ээ, ырлап берейн бе дээштиң, ырлап каап, чодурааларны ырлаан, ол чүвениң авторун билир сен бе, чок, билбес мен дээр, автору мен чүве ийин мен деп турар. Ынчан оон ынчангаштың ам бо шүлүк сонуургаар сен бе дээштиң, ам бо оон ийе дээримге, бижип көрем дээштиң, бир дугаар бижип, ооң соонда Эдуард Мижиттиң «Чалыы» деп турар студиязынче барып, аңаа ооң шупту чажыттарын өөренип, ам бо хүннерде ам мени дыка коргунчуг чүүл тудуп алган чоруп турар. Болза-даа коргунчуг чүүл ол дээрге чалгаа дийин. А мени башкым ынча дээр аан. Ам сен ам бо дүне чүнү канчаар-дыр сен деп турар, бо каш хонук бурунгаар аан. Дүне бажыңга удуур-дур мен дээримге, ийи, кончуун дээш кыштап чоруй барган аан. Ам чүге дээрге мени ам-даа бижиттин дээр, башкым ынча дээр, сээң бо ам театрга ынааң эки-дир, ийе, Мерген. Артист кижиниң салым-чолу үелиг боор. Үези эрте бээр боор. Ам сен бижиттинер болзуңза, сээң бижип каан чогаалдарыңның үези турбас чүве ийин деп турар. Ынчангаштың ам бистерни ындыг өөредир дээштиң, анаа башкывыс дооскан бүдүн эртеминден артык бодунуң дуржулгазы-биле шупту күжүн бээр турган аан. Анаа коргунчуг кылдыр анаа бээрин, болза-даа кылдыр бээр турган аан. Анаа ажырыпкаштың, кезек баш-чүүңге орар кылдыр шупту чүвени ынчаан өөредир турган аан. Шупту мындыг боор чүве ийин, мындыг боор чүве ийин дээштиң. Ам ол профессионал кижи кыдыындан көрүп тур эвес бе, Мерген Хомушкуда ам-даа дөзү бар-дыр, шүлүк чогаадырынга ам-даа ында артык үези, артык чер бар-дыр, кончуг чогаалдар үндүрүптүп болур деп аан. Харын ам база ынчааштың, ам бичии ынаар бир сыкка идип кааш-ла, аңаа бодумнуң ынак театр талазынче чүткүдүп турар хевирлиг мен. Оон ам ындыг хам бичиилеп база наарлаар болдум дээш. Чаа дээштиң ам чоруп тура, ханам ам үе дыка дүрген эртер боор, ам черле чогаалче ам черле бижип. Чогаалче кирериңге кайы хире үе херек ам? Театрга ынакшылың. Ханам чоруп тура катай илдиизин чаан тудуп, шемчиит. Шүлүк номчуур кижиге, чогаал номчуур кижиге эң ынак чогаалы, уран номчулгазы деп ындыг чүве турар бе? Мээң билирим болза, «Черле кортпа» деп шүлүк ынак дээн. Чүге бо шүлүктү шилип алган-дыр сен? Чүге дээрге ол шүлүктү бир дугаар номчупкаш, ам бо чуртталгада анаа кижиге ындыг чүве дыка берге байдалдар, үелер чедип кээр боор. Ынчан мээң ол ачам база дуу оранче аъттаныпкан турган. Оон ханам анаа амыдырал ындыг деп шупту. Чаңгыс черге турбас. Ийе, дейткан хүннүң-не мурнунче чүткү, мурнунче бергелерни бас, амыдыралдың кижиге утказы ол аан. Ооң соонда ол «Черле кортпа» деп анаа шүлүктү бир дугаар номчуптарымга-ла, меңээ дыка хөй күш берип кээр ышкаш болган. Чурттарым деп тур ышкаш болган. Оон ынчааштың ол-ла каш номчуптарымга-ла, бээр угаамче кирип кээр турган. Оон кирип кээш, ол шүлүктү үргүлчү чугаалап чоруур. Ооң соонда ол кым бижип каан ирги дээш, шуут сонуургай эгелээн мен. Интернетке киргеш көөрүмге, Аржаан Ооржак бижип каан деп. Оон катай ужуражып, бо найыралдажып аар дээштиң, бир чыл ажыг ишти ужуражып чадап каан. Бо чоокта чаа, октябрьда. Чөпшээрел алган ол шүлүктү номчууруңга аан? Ийе, мен ынчааштың номчуп болур бе дээш, үргүлчү мен бо сээң шүлүүңнү номчуптайн мен, бо чүнү анаа болур бе дээштиң. Ханам чоруп тура, ханам ол ындыг авторский права күштели бээр болза, ханам ындыг болур. Ам бичии кыска айтырыгларга кыска харыылар-биле харыылаптар бе, Мерген? Чуртталгада кол девизиң? Чуртталгада кол девизим дээрге-ле бодумну хүнден хүнче ындыг анаа өскертиптер аргаларын дыка дилээр мен. Ам чижээлээрге болза, ам бо чуртталгада ам улусту ынчаан сөглеп кааптары дыка хөй, анаа кижилерге эки сөс чугаалаптары херек кырында дыка берге болуп турар. Ындыг ол берге чүвениң чажыттары чүдел дээштиң ынчааштың. Ол талазын, ооң соонда ам анаа улустар-биле ындыг адым-аргышып бир ынчапкаштың, ол чүвени канчап төктүрүн уттуптарыл дээштиң. Ам бодум болза анаа тургаштың улусту мен сээ буруулуг болдум, шуут ам мындыг-дыр дээш, ындыг ынчаан өршээл дилеп шыдавас мен. Чүге шыдавас? Догур чугаалап сагындыг. Мен ол ам ол анаа чүү дээш ол чүве дээр ужурлуг чүве. Мен тургаштың анаа ол чүвени анаа бөдүүнү-биле бодумдан сула салыптар мен. Ынчаарга улуска бодуң буруулуг болзуң, улуска бурууң билдинмес бе? Кандыг? Та ханы база ындыг анаа ханам көрүп турар, анаа шуут-ла буруулуг болдум, мындыг-мындыг дээш анаа мегеленииң онга оттаады. Театрдан дашкаар амыдыралың кандыгыл, сонуургалың кандыгыл? Шүлүк чогаадырындан аңгыда, кино тырттырарындан аңгыда дижик. Чогум шүлүк дээр ханам черле бээр таңмалап каан, анам хана ол дыңда корунчуг чүве чалгаага туттур анам бижиттинер. Ам башкымны кудумчуга көрүп кааш-ла, чамдык ойуп кааптар мен. Кора театрга ужуражып кээш, кончуттуруп аар. Оон даглар сонуургаар болуп турар мен. Ындыг даглар мени чүглендирип дөргүлээжим дээрге капитан Алексей Хоюгбан ол-дур. Алгаш шуут ындыг дээштиң оон шупту. Даглар дээрге-ле көңгүс өске өртемчей болуп турар. Амнаар ынчаш ооң соонда анаа-ла үнер эвес дээштиң бодум чаңгылаар. Ол чааскаан үнүп мен деп бодавас мен. Авам, ачам, анаа төрээннерим, доонда ындыг анаа чоок улустарым, доонда анаа көрүшпес ындыг анаа дайзыннарым-даа бодаар мен. Анаа шупту улустар дөгере-мээңден үнүңер даан дээштиң, ындыг сагыш-сеткилдиң чаалдар турган. Көрүңер даан, шупту анаа өртемчей кайгырар чараштыр дээш, ынчан ынчаптар үнүп кээш, ынчаптар улустар дөгере турар, өөрүп турар ышкаш ындыг бодалдыг үнер-дир мен. Кижилерден ынчаарга чүнү үнелээр сен? Азы кижилерниң кандыг аажы-чаңын, кандыг талаларын багай кылдыр көрдүр? Бо чуртталгада багай кижи деп кижи чок. Шупту кижилер эки. Ам кижилер дугааны болуп турар. Ынчангаштың эки кижилер бар, ынчалза-даа эки кижилерниң аразында үнелиг кижилер санныг болуп тур. Ынчангаштың ам ол ам үнелиг дээрге кандыг улустар үнелиг боор? Ана сени ана бодунче алыр, ам чижээлээрге бо мээң башкым ышкаш. Ол ана ону ол кижи алгаш сени үнелеп турар. Ынчангаштың үнелээн кижиниң үнелелинче хөй сагыш-сеткилди бээр болза эки. Ынчангаш ол чүвеге мен мону шыдаптар-дыр мен, ам-даа мен мынчаптар-дыр мен дээш, сени үнелеп турар кижилерге оон-даа хөй күштү берип чоруур болза эки. Мен ооң мурнунда ол ындыг анаа ындыг дег хөй улустар-биле ындыг билчиир турган мен. Оон деп кээрге мен улустар-биле анаа-ла билчиир болуп турар мен. Чоок эвес-тир. Ам анаа ындыг таныжар мен ам. Билчиир мен улустар-биле анаа-ла ындыг билчиир, таныжар кижи болуп турар мен. Кым улустар багай эвес ам, эки. Оон ындыг эки кижилерниң аразында бир-ле ындыг онзагай кижилер эвээш болуп турар. Оон ана бир улустар ам ана кижини үнелей бээрге, ана улусту ам үнелээр болза эки деп ындыг чүүл сонуургаар болуп турар ам ышкаш-даа. Ана азы харын бичии улгады берген деп турар чүве. Мерген, эрткен чылын Сахалинче дыштанып чораан деп социал четкилерден көрүп турар мен але. Күзүн дыштанып чораан. Аян-чорукка ынак силер бе? Шуут ол-дур мээң бир ана бичии акша ажылдаар оолум-даа, ана ол акша-биле чүгле дыштаныр. А мээң ынаар дыштанып чораарым дээрге бо чажыргаш даан кинога туттурган акшам-биле. Ол доо международный аэропорттарга орааштың, ам ана ындыг чүве, бистер ам гастрольда чоруп турар улусту көөр ындыг боор, ана улустар ында орааш, ана чүнү-даа чоора боор чүве дээштиң, ам сен ана ажылдаан акшаңны ана эң өртээ аъш-чемни ана кара эңдере салып алгаштың, ана бир айда алыр зарплатаң кире суг чеде бээр. Сээң ол кире боор. Ана орааш, чемненип каап, чүк хире ажылдаан улаштыр уже бергештиң. Кожумак аны черле көөр деп сорулгам турган. Эң эртир коргунчуг болган ийин. Кожум океан? Чүге коргунчуг болду? Ана хөректенип турар болган ийин. Ана соок. Ынчаан ана ужуп кээринге долгандыр суг. Ортукта кижилер чурттап турар болган. Ана ораарымга ол ана коргунчуг, чүү-даа болду дээр болза, дуу улуг чалыг келгеш, ол ынчанчып болур чүве дээш, дег солун бодалдар башка кирер. Үени өскертиптер дээн дижик. Школа доозуп турар үеңер кээр болза, кандыг орукту шилип аар силер? Бо-ла театр бе? Азы өске орукту шилип аар силер? Мал эмчизи. Мал? Мал азыраар бе? Чаа, мал эмчизи. Мал эмчизи де. Мал эмчизи болуп каар. Мал эмчизи сонуургаар. Эмчи, эмчи. Анаа ындыг кижи эмчизи эвес, анаа ындыг мал эмчизи болуп каар. Ам чүге дээрге бичии турар мал аразын көзүп каан болуш. Ол демги чоок турган. Ам ол боттанмас күзел бе? Бо үеде. Бо хире назы-харда кандыг? Мен бодаарымга анаа эвес бе? Харын чогум ажырбас, ам ынчалза ам өөренир бергеш. Чажыт эвес болза, эң-не улуг күзелиңер бо хүнге чедир бүдүрүп чадап чоруур. Мында иштинде, мында шуут, мында чажырып алган ындыг күзелдиг черле кижи турар ийик чоп. Харын чок боор ийин. Чок бе? Бо хүннерде чонаас кежик деп чүве бар ам. Харын ам хоорайга кээр, бажың күзээр, оон чадакчылап чорааш, машина күзээр, акша күзээр. Харын ам бо хүнде бар чүүлге өөрүүр болза эки. Ам дуу черлерге дийин, ам база ол чей ажылдаан акшам-биле. Ол харын аас-кежик ол болуп турар. Чогум ам мээң иштимде ындыг аас-кежик бар аан. Ам бо ынак ажылымны ажылдап турар. Оон өске ол болуп турар. Оон өске ол ана ынак Ажылым-биле харын ол. Ынчаарга бодуңну аас-кежиктиг кижи мен деп санап турар сен бе? Бодумну билбейн. Бистиң студияга келгештиң, эң-не мындыг, меңээ болза солун болгаштың мындыг чиик, кончуг эки интервью болду меңээ. Ынчангаштың Тыва театрның уран номчулгага профессионалы деп болур мен. Кандыг-бир шүлүктен азы бир-ле ындыг уран номчулгаңарны биске, көрүкчүлерге күүседип бээр силер бе? Ындыг ба? Кайнаар көөр дээр бе? Менче-даа көрүп болур. Ийе, менче көөр. Чогум тояап чорааш, кандыг-даа черге, хөй кезии даглар кырынга, өске черлерге Александр Даржайның тыва дылын албан чугаалаар турган. Самолётка суп орааштың, ана чугаалаарынга дег чарашкаш боор ийин, ана сүзүүм болгаш дегин сактырың ол, ана тыва дыл булуттарга чедип кээштиң, салбап турашкаш боор. Ынчангаштың шуут ана ындыг, ана самолёттан катаптап-ла чоруп турган, катап-катап чугаалаарынга, азынажык сылдыстардан бээр ол ана тыва дыл ужуп турар кылдыр ынчаан сонуургаар, ынчаан чугаалап. Каяа-даа тургаш дээрге сактып келдим. Кажан-Иштинге-даа тургаш, эш-өөрүңер-биле тургаш. Ийе, Индияга-даа чеде бергеш, Индия океанында, кыдыын кожум-даа океанында даглар ужуп чорааш, поэзия чадап-чыдап чорааш дээш. Ооң соонда бир ынак шүлүүм «Аржаан Ооржак. Черле кортпа». Кайызын чугаалаар силер? «Черле кортпа». Караңгыда чааскаан арткаш, сүлдең салба. Казыргылаан шуурган келзе, дедир баспа. Каргаттынган улустарны чоокка алба, каржыланган делегейден черле кортпа. Коргуушкунну чылча базып, тиилеп ап чор. Когурумнаан дүвүлүгдүң чавырлы бээр. Муңгаралга өжешкен дег каттырып чор. Муңчулбайн, хөрээң бедик тудуп чор. Амыр эвес үүле келзе, өңнүң кагба. Амыдырал берге-дир дээш, куду батпа. Амдыы ыдык күзелдериң үлеп сатпа, аштырып аар бодалдардан черле кортпа. Чалгаа боттан анчыгзынып, сестип чору. Чазый бодал үглей берзе, туруштуг бол. Бодуңга сен өңнүк болуп алдынып чор, бодалдарың арыг силиг тудуп чор. Эрткен-даа бол, төөгүңнү утпайн чор. Эрги-даа бол, чуруктарың ора сокпа. Чудуктува, чудурууңну черле сукпа. Чуртталгадан, чурттаарыңдан черле кортпа. Четтирдим. Кижиниң шынап-ла сагыш-сеткилинче кире бээр, мээң караам чажын арай-даа тудуп олурдум. Студияда эвес турган болза. Четтирдивис, Мерген, база катап силерниң ажыл-амыдыралыңарга болгаш уран чогаадыкчы ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Ам-даа Тыва театрының сценазынга Мерген Хомушкунуң рольдары болгаштың шүлүктери бисти чүгле өөртүп чоруур болзун. Оон аңгыда Россияның телеканалдарынга Мерген Хомушкунуң овур-хевири, Мерген Хомушкунуң ойнаан рольдары көвүдеп-ле турзун. Байырлыг. Йөрээли доктаазын, четтирдим улуу-биле.